Alright we are live โอเคครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็โทษทีครับเลทนิดนึงเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้เริ่ม โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราได้เกียรติจาก Injective Protocol นะครับกับ Eric Chen นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา AMA ทำความรู้จักกับ Injective มากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเซสชันวันนี้เนี่ยจะเป็นอังกฤษเป็นหลักแต่ผมจะทยอยแปลเป็นไทยให้ด้วยนะครับโอเคก็ถ้างั้นเดี๋ยวถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันเลยนะครับ Okay so hi everyone who's joining the stream right now either you're on YouTube or Facebook. We are here with Eric, one of the team member and co-founder of Injective Protocol. But before we start, Eric, can you give us about some introduction about yourself? Yeah, hey guys, this is Eric Chen, co-founder and CEO of Injective Labs. We're a core contributor to Injective. So prior to Injective, I was mainly working as a researcher within this space and also as a trader. All right, cool. ครับก็ Eric Chen นะครับเป็น co-founder ของ Injective นะฮะแล้วก็เขาก่อนหน้านี้เป็น researcher นะครับแล้วก็เป็น trader ในโลกคริปโตนะครับมาสักพักหนึ่งเนาะ Okay so can you give us some introduction about Injective what is Injective and why Injective is important in terms of as a user's perspective can you tell us more about what Injective is as a whole? Yeah, so Injective is a blockchain built for finance. It's a customized blockchain with a lot of built-in modules where developers can leverage and tap into to build, the next generation of cutting-edge financial application. Okay. Can you be a little bit more specific on kind of the next generation of financial? Because so last time we had an AMA with Say and they kind of trying to solve the similar thing where they kind of making a next generation of blockchain for traders, but in detail there's kind of optimize the market making and kind of make market kind of they have some kind of specific function that makes dApps builder create a market more easily. So what is kind of the unique things about Injective compared to the other chains, and what kind of features that facilitates building financial dApps? Yeah, well, for starters, for Injective's case, it's a lot of plug-and-play modules that application developers can leverage, like the exchange module, which taps into the derivatives order book that's built in natively on-chain, and also the Oracle module, which allows all the Oracle solutions such as PIF, such as FAN, to all plug into the ecosystem. There's also the bridge module, which is an internal bridge that allows Injective to directly connect to Ethereum. And on top of that, we've been up and running for more than a year or so, almost 2 years, to support more than $13 or $14 billion in volume. Cool. Let me translate this into Thai. ก็นะครับคร่าวๆเกี่ยวกับ Injective ตะกี้เนี่ยคือเขาพูดว่าตะกี้ผมถามไปนะครับว่า Injective เนี่ยคืออะไรนะครับก็ได้คำตอบมาว่าInjective เนี่ยเป็น next generation blockchain for finance นะครับหมายถึงว่าอะไรเป็นบล็อกเชนรุ่นใหม่เนาะกันคือเราก็จะพูดถึงบล็อกเชนรุ่นแรกแบบ Bitcoin Ethereum อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าInjective เนี่ยเขาวางตัวเองเป็นเหมือนบล็อกเชนรุ่นใหม่นะครับที่มีโมดูลหรือว่าแบบฟีเจอร์การใช้งานต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนะครับในการที่จะสร้างfinancial dApps หรือว่าแอปพลิเคชันในเชิงการเงินนะฮะซึ่งตะกี้เนี่ยผมก็ถามเพิ่มไปว่าเฮ้ยความหมายของฟังก์ชันหรือว่ารูปเรียกว่าอะไรโมดูลทางการเงินเนี่ยมันหมายถึงอะไรเนาะก็คือจริงๆแล้วถ้ามองให้เห็นภาพง่ายๆครับคือเวลาเราอยากจะทำอะไรบน Ethereum เนาะหรือว่าแบบบนเชนอื่นๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราต้องสร้างหลายๆอย่างจากศูนย์นะซึ่งบางฟีเจอร์เช่นแบบเราอยากทำ order book เราอยากทำ derivative อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเหมือนสร้างใหม่จากศูนย์หรือหาคนมาทำon chain อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าInjective เนี่ยเขามีฟีเจอร์พวกนี้หรือโมดูลที่ให้คนหยิบมาใช้ on chain ได้เลยนะครับทำให้สิ่งพวกนี้สามารถทำง่ายมากนะครับเขามีฟีเจอร์หลายๆอย่างเช่นพวกorder book derivative ที่แบบเป็นฟีเจอร์อยู่บน on chain เลยหรือว่าจะมีพวก Oracle ต่างๆนะที่ใช้เป็น backbone สำคัญสำหรับพวก lending เนาะหรือว่าจะเป็นพวกแบบ bridge เขาบอกว่าInjective เนี่ยมี bridge โดยตรงไปหา Ethereum เหมือนกันนะครับแล้วเขาก็ทาง Injective เนี่ยก็คือเหมือนเปิดมาเป็นระยะเวลาแบบ2ปีแล้วก็มี volume มากมายนะครับเป็นระดับแบบ2 billion อะไรอย่างงี้เนาะโอเคครับ Okay so I just translated to the viewers about kind of what is Injective that you explained. So we have Injective network, right? And we also have the INJ token. Can you kind of give us some
introduction about how INJ token works and how the tokenomics facilitate around like the functionality of the injective networks. Yeah, so the native injective token is used to secure the blockchain itself through the proof of stake mechanism. But also, more importantly, on top of that, it also ensures value accrual via the weekly auction burn mechanism, which aggregates all the protocol fees, and then bidders can participate in the burn process by bidding with the native token INJ, and then the proceeds will be all aggregated and be burned. So it's kind of like fee accrual tokens where the more fees generated, the more token burns, kind of like that, right? Yep, that's pretty much correct. Okay, cool. so okay ก็ตะกี้เนี่ยผมถามเข้าไปเนาะคือตะกี้เราพูดถึง injective blockchain ใช่ไหมแล้วทีนี้เราจะมาพูดถึง injective token บ้างว่าinjective token เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะแล้วการทำงานของมันเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะซึ่งจริงๆก็ค่อนข้าง straightforward นะครับจริงๆ INJ เนี่ยจะใช้เพื่อเวลามันมีทำธุรกรรมอยู่บนบล็อกเชนใช่ไหมมันก็จะมีค่าธรรมเนียมพวกค่าธรรมเนียมพวกนี้ครับก็จะถูก aggregate จากฟีเจอร์ต่างๆมากมายที่ injective support เนาะแล้วก็เอามาใช้ในการเบิร์นนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ utility คร่าวๆเกี่ยวกับINJ token นะฮะก็จะค่อนข้างเป็นแบบโทเค็นที่เก็บค่าฟรีแล้วก็เบิร์นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ So one thing to add on is that it's like your injective is kind of like running on Cosmos, right? So I think another utility that may I ask you is it also used as the validator nodes staking as well, right? Yeah. So that is to join the proof of stake mechanism to secure blockchain itself. All right, cool. Speaking of Cosmos, right? So let's move on to the first question about Injective because like we give some introduction about kind of like INJ and how it runs the proof of stake network on Cosmos, right? So can you give us like some ideas and kind of like introduction on why you choose Cosmos in the first place? Because like there's so many options for you to choose, but why you choose Tendermint? Why did you choose Cosmos? So that's a little bit of a separate question. Cosmosm doesn't mean that it's not the only environment for Cosmos. And for our case, the consensus property of Cosmos SDK or Tendermint is the best fit for our type of application suite that we're trying to address, or the developers that are looking for the best possible DeFi solution. So for our case, Cosmosm is definitely part of our core, smart contract environment. But thanks to recent electron chains for Injective, there are multiple roll-up solutions like Cascade, like the more recently announced INEVM, that allows developers from all type of environments possible to all deploy on top of Injective. I see. So you mentioned kind of like on Cascade and INEVM and kind of like Cosmos is just the consensus layer that Injective use, right? Can you like elaborate more on kind of like what is Cascade and what is INEVM and how it impacts Injective ecosystem as a whole? So Cascade is the roll layer for Solana virtual environment, so that allows Solana developers to deploy their programs and smart contracts on top of Injective's roll environment. And then INEVM is the same thing except for Ethereum. I see. So it's kind of like allowing the dApps builders from either Cosmos from Solana ecosystem or from kind of like the Ethereum based kind of like EVM ecosystem to easily migrate to Injective seamlessly. Is that correct? Yep, that's correct. Cool, that's perfect. Some additional question about the cascades on the Solana VM and the EVM, right? So the cool thing about Injective is kind of like because like the first thing that I hear from you about is kind of like the built-in function for like the order book, the derivatives, and kind of like the options. I'm not sure if I remember it correctly, but there's a lot of cool stuff that you can build natively on the Injective blockchain. So the cool thing about Injective is that you can easily spin the market
with the order book environment, very easily, or kind of like derivatives, you can spin some kind of like derivatives, dApps on Injective very easily, with the native supports on those modules, while also coding on EVM and Solana VM, right? My question is that if the protocols, let's say like Uniswap or so on and so forth, they didn't use order book, right? If they migrate to Injective, do they need to kind of like migrate some code base where they need to shift from the constant automated market making to order book market making? Yeah, that's the beauty of Mido. It allows for liquidity provisioning and automated market making to have it directly on top of Injective, but in a completely revolutionized way where there's no impermanent loss. It's 5 to 10x more capital efficient. Okay. Can you elaborate more on why deploying on Injective is kind of like allowing more capital efficiency? Yeah, so in this case, it's about interacting with the underlying infrastructure itself, which is the order book basic exchange. It allows for this capital efficiency because the order detail is highly optimized and also dynamic compared to like a Ethereum environment where storage is much more expensive because it's in a generalized setting. So in this case, it allows for much more dynamic expression of liquidity within this marketplace, and thereby much more flexible and much more capital efficient deployment of kind of marketplace. I see. So it's kind of like the share liquidity layers across multiple protocols in form of like order books. That's kind of like Yeah, and with the central exchange layer as this unopinionated and yet capital efficient layer, all these applications from all walks of life, like GameFi, like lending protocol, like could be like also like traditional real world asset, can all kind of meet there and be able to have the same type of liquidity pool, have the same access to flow, and really synergize that way. I see. So it's kind of like solve the liquidity fragmenting problem in some sense, right? Because like in Ethereum, as you say, it's generic, and the dApps builder needs to somehow like deploy the liquidity on multiple protocols, like kind of like the Injective have the share central exchange layer where everyone can like utilize this same liquidity, so it's kind of like very much more capital efficient. Can I frame it in this way? Is it correct? Yes. All right, cool. Let me recap all those long conversation in Thai so that our fellow Thai communities can catch up of what we are talking about. cool ครับก็ตะกี้คุยกันนานเลยนะฮะ ก็จริงๆเราคำถามล่าสุดที่ผมแปลไปเนี่ยก็คือเรื่องของตัวinjective token นะครับว่าเขาเนี่ย aggregate ค่าฟีต่างๆแล้วก็เอาค่าธรรมเนียมเนี่ยมาเบิร์นโทเค็นนะอีกอย่างหนึ่งที่ผมถามเขาไปก็คือว่าเหมือนว่า injective เนี่ยจะรันบน Cosmos นะฮะการรันบน Cosmos เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่ามันจะต้องเป็น proof of stake network ซึ่ง INJ เนี่ยครับก็ทาง Eric นะครับเขาก็ย้ำมาว่าเนี่ยทางในส่วนของ INJ token นะครับก็ถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือในการ secure network เพื่อทำ proof of stake เช่นกันนะฮะทีนี้ผมก็เลยถามไปเพิ่มเพราะว่าเราพูดถึง Cosmos เนาะก็มีคำถามตามมาทำไมถึง Cosmos เพราะว่าจริงๆใน Space ปัจจุบันก็ค่อนข้างมีหลายตัวเลือกให้เราใช้ใช่ไหมครับก็เลยเป็นคำถามแรกที่ถามมาทีเนี้ยทาง Eric นะครับก็ตอบมาว่าสาเหตุที่เขาเลือก Cosmos เนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือไม่ใช่เพราะเรื่องของ environment นะสิ่งที่เขาชอบเกี่ยวกับ Cosmos เนี่ยคือในส่วนของ Tendermint Consensus นะครับหรือไอ้ระบบConsensus ของตัว Cosmos เองเนี่ยที่สามารถทำให้แบบสื่อสารกันในเครือของ Cosmos ได้เนาะแล้วก็มันค่อนข้างเป็นประโยชน์ในการใช้งานของแอปพลิเคชันของเขาอะนะฮะทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งเกี่ยวกับไอ้ Injective ที่เขาเสริมพูดมาเนี่ยครับก็คือว่าเวลาเราพูดถึง Cosmos Chain นะครับหลายๆเจ้าเนี่ยก็คือแบบส่วนใหญ่เขาจะโค้ดเป็น Rust หรืออะไรอย่างงี้เนาะซึ่งมันค่อนข้างลำบากในการ migrate โค้ดเพราะว่าโค้ดส่วนใหญ่หรือ developer ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถนัดเป็นEVM ใช่ไหมครับหรือเป็นพวก Ethereum พวก Solidity Base หรือว่าจะเป็นพวกแนวของ Solana ถ้าเป็น Rust Base ซึ่งเอาจริงๆมันก็เขียนได้เหมือนกันอีกอยู่ดีนะฮะปัญหาคือเราจะทำยังไงเนี่ยให้ builder พวกนี้มาใช้งานหรือสร้าง ecosystem เนี่ยบน Injective ได้ง่ายที่สุดนะครับก็ทาง Injective ก็บอกว่าเขาเนี่ยมี support การ migrate
โค้ด Solidity หรือว่าโค้ดของที่เป็น Rust base ของ Solana เนี่ยที่ให้มันมารันบนตัว Injective ได้เหมือนกันนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยคือ Cascade นะครับ Cascade เนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือน Solana Virtual Machine หรือว่าเป็น runtime ที่สามารถรันโค้ด Smart Contract ของ Solana ได้นะครับแล้วก็มี IN EVM ก็คือแบบ Injective นะฮะ EVM ก็คือเป็นเหมือน execution environment ที่ทำให้รันโค้ด Solidity บน Injective ได้เหมือนกันนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่า App Builder ที่อาจจะเคยเขียนบน Ethereum หรือเขียนโค้ดบน Solana เนี่ยแล้วเขารู้สึกว่ามันแพงเกินมันมีสภาพคล่องไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับเขาสามารถ migrate โค้ดของเขาเนี่ยมาหา Injective ได้ทันทีเลยนะครับโดยที่รันผ่าน Cascade ถ้าเป็นโค้ด Solana หรือ INV EVM สำหรับโค้ด Solidity นะครับซึ่งข้อดีที่ผมว่าเจ๋งแล้วกันของ Injective เนี่ยคือเขามีเป็น Central Exchange Layer อยู่นะเป็น Layer ที่ผมบอกว่าเป็นโมดูลพวกแบบ Order Book หรืออะไรต่างๆเนี้ยทำให้ Dapps ต่างๆไม่จำเป็นต้องสร้างสภาพคล่องเองนะครับมันเรียกใช้สภาพคล่องกลางที่แชร์เอาไว้ได้นะครับคือเวลาเราพูดถึง Ethereum เนี่ยสมมติว่าเราอยากสร้างสภาพคล่องของเหรียญนึงเราก็ต้องไปเลือกว่าเราอยากทำสภาพคล่องบนโปรโตคอลนี้นะโปรโตคอลนั้นนะซึ่งจะเห็นว่าแบบสภาพคล่องเนี่ยมันกระจายอยู่หลายๆที่นะฮะข้อดีอย่างหนึ่งของตัว Injective คือมันจะทำให้สภาพคล่องพวกนี้แชร์อยู่ใน Central Exchange Layer ให้ทุกคนมา build ได้นะครับเหมือนแบบ isolate แยกฟังก์ชันของการเทรดหรือแบบพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ finance เนี่ยออกมาเลยทำให้คน build on top ได้ง่ายนะครับมีสภาพคล่องที่คุ้มแบบ capital efficiency เนี่ยประสิทธิภาพของสภาพคล่องที่ดีกว่านะครับโอเคก็อันนี้คือคร่าวๆเกี่ยวกับตัวinjective แล้วก็ตัวคำถามเกี่ยวกับ Cosmos นะฮะโอเค so um speaking of let's move on to the next question. It's kind of like we just talk about the Cosmos environment and how Injective can support the Solana and Ethereum runtimes with Cascade and SB and the INEVM, right? So the next question is kind of like what's can you kind of like give us some example of kind of like what is currently building on Injective at the moment, and can like give us some example about the builders that are currently building on top of Injective? Can you give us some example use cases? Yeah, currently there are definitely a lot of exciting projects on top of Injective, more than dozens, if not close to 100. Off the top of my head, there's obviously Helix, which is the flagship, exchange application where users can trade spot and perpetual with like a centralized exchange experience. But in reality, everything that they do is fully on chain. And then on top of that, the upcoming launch from Mito is also a way to revolutionize, token launch and also liquidity provisioning, which allows for, capital efficient and no impermanent loss liquidity providing. And on top of that, there's a lot of very exciting applications that takes a different spin with the Injective modules. Forerunner, for example, is a sports betting application that utilizes Injective's exchange module to create a capital-efficient betting market. And then on top of that, there's a couple dozen other like base layer financial primitives, like Neptune, like Black Panther, like Onion Dojo, like Island, etc. They're all working on different aspects of lending, structured products, derivatives. They're really providing a lot of advanced financial primitives that DeFi has never seen before. I see. Cool. โอเคครับก็ตะกี้เนี่ยผมถามถึงเรื่อง use case ต่างๆเนาะที่ทาง Injective สามารถให้ได้นะครับก็เขามียกตัวอย่างชื่อจริงๆอันนี้ผมฟังชื่อไม่ทันนะก็ใครฟังทันก็สามารถย้อนฟังชื่อได้ก็คือมันจะมีพวก use case ต่างๆนะครับที่ทาง Injective เขาบอกเขาเนี่ยสามารถสร้างมาได้แล้วนะครับหรือว่าแบบมีคนเนี่ยมา build on top แล้วตัวอย่างเช่นแบบพวกการสามารถทำ exchange นะครับคือเวลาเราใช้แบบ Binance หรือ OKX หรือ Huobi อะไรเงี้ยมันก็เป็น experience ที่ดีถูกไหมครับแต่ว่าข้อเสียคือมันจะมีแบบเรื่องความเสี่ยงที่ว่าเราต้องเชื่อใจคนตรงกลางเนาะเพราะว่าเราใช้ centralized exchange นะแต่ว่าสิ่งที่ Injective เนี่ยสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะครับก็คือการที่เราสามารถสร้าง exchange ที่มี experience หมายถึงว่ารูปแบบการใช้งานเนี่ยเหมือนกับพวก centralized exchange เลยที่มัน seamless แล้วก็เร็วแล้วก็ไวแล้วก็ง่ายนะครับแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือ Injective เนี่ยสามารถทำพวกนี้ได้แต่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ on chain หมายความว่าเราไม่ต้อง trust entity กลางใดๆเลยนะครับก็อย่างก็จะมีพวกกรณีของการทำ lending ตลาด lending market
หรือว่าจะเป็นพวก exchange module อันนี้ผมฟังโปรโตคอลไม่ทันเหมือนกันแต่ผมว่าเจ๋งดีก็คือเขาสามารถสร้าง betting market on top of ตัว injective market ครับหมายถึงตลาดการพนันต่างๆก็สามารถสร้างได้หรือว่าจะเป็นพวกการใช้งาน base layer ต่างๆไม่ว่าอันนี้ผมฟังชื่อทันนะก็จะมี Injective กับ Black Panther อะไรครับที่แบบจะมีเป็นพวกทำ lending ต่างๆ on top of Injective เหมือนกันนะครับ Okay so we just talk a lot about kind of like the DeFi based use case and kind of like financial based use case. Just curious of out of thin air, is it like possible for Injective to kind of like deploying some non-financial dApps, like for example, like the NFTs or the kind of like GameFi? Is it possible to build kind of like a non-financial relevant product where it utilizes kind of like other Injective Yeah, framework? I think within the NFT space, there's been most recently 20 to 30 NFT launches on top of Injective. The NFT trading activity and volume has eclipsed the entire Cosmos ecosystem from the Terra NFT community and all the Cosmos NFT communities. So for the past few weeks, for the past few months, Injective's NFT community has been consistently one of the top activities. โอเคก็ตะกี้ผมถามเพิ่มไปนะครับว่าเฮ้ยอย่างนี้แบบ use case อื่นสามารถทำได้เปล่าเช่นพวก NFT อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไอจริงๆแล้ว use case ของพวกNFT ก็มีอยู่นะครับเพราะว่าแบบInjective เนี่ยก็มีแบบ20-30โปรเจกต์นะที่ทำ NFT on top of Injective เหมือนกันนะครับซึ่งแบบเขาก็ค่อนข้างแบบภูมิใจเลยนะครับว่า Injective เนี่ยเป็นโปรโตคอลที่มี trading volume ของ NFT เนี่ยสูงสุดในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับก็มี community เนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจเกี่ยวกับตรงเนี้ยเยอะเหมือนกันนะฮะ Okay. So move on to the next question here. I heard you mention kind of like the many interesting use case on Injective, like for example, like the trading, the spot and perpetual tradings. There's currently a trend on Ethereum. It's kind of like called liquid staking, where I think you have mentioned it before on a Lido case, if I remember correctly. So the liquid staking is kind of like on trend right now because like one can utilize the money within the stake and kind of like utilize it to increase their capital efficiency. Is there any interesting use case on Injective where they kind of like utilizing the liquid staking function? What are some like is there any like some plan on Injective to build around or play around this kind of like liquid staking stuff? Yeah, certainly. So for starters, Lido has been working on deployment on top of Injective, and we've been one of the key stakeholders for Lido's integration with the entire Cosmos ecosystem. And then on top of that, basically for existing liquid staking providers like Stride and some of the upcoming ones that are super exciting, there has been multiple utilities. For example, one of the biggest problems for liquid staking is the AMM mechanism creates a kind of like a capital inefficient layer for LSD derivatives, liquidities, and for our case, it's been a highly capital efficient layer where user can execute hundreds of thousands of dollars, close to $1 million, and close to zero slippage. Wow, that's very impressive how you handle such a high volume trade with such a low slippage. Okay, so let me translate all those conversation on the liquid staking for a while นะครับก็ตะกี้ผมมีคุยไปนะครับคือตะกี้เราพูดถึงตัวuse case หลายๆอย่างเนาะทีนี้เนี่ยคือผมก็ถามไปว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์ของไอตัว liquid staking เนี่ยค่อนข้างเป็นที่พูดถึงเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของLido หรือว่า Trader หรือหลายๆที่เนี่ยเขาค่อนข้างแบบมีเทรนด์เกี่ยวกับ liquid staking นะฮะทีนี้แบบตะกี้เขาพูดชื่อ Lido นะครับก็เป็น liquid staking เจ้าใหญ่ของ Ethereum เนาะคิดว่าใครที่แบบใช้ Ethereum หลายคนน่าจะรู้จักนะทางตัว liquid staking ของ Injective เนี่ยเขาบอกเขารองรับตรงนี้เหมือนกันแล้วเขาก็จับมือกับ Lido เนี่ยเพื่อทำให้แบบ Injective เนี่ยเป็นเหมือน key stake แบบเป็นระบบนิเวศกลางในการจัดการเกี่ยวกับ liquid staking ใน Cosmos ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเจ๋งนะแล้วเขาบอกเขามีแบบคุยกับ Stride แล้วก็แบบเจ้าอื่นที่กำลังมาในอนาคตด้วยนะครับก็ความเจ๋งของตัว Injective เนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถทาง Injective สามารถ
ทำ AMM เพื่อ increase แบบเพื่อเพิ่มแบบพวก capital efficiency นะครับของพวกแบบ liquid staking derivative หรือว่าพวกโทเค็นที่เป็นหลักประกันการ stake นะฮะคือใน Cosmos เนี่ยเราจะค่อนข้างมีหลาย blockchain ที่มันเป็น proof of stake หมายความว่าเราอาจจะสามารถใช้งานพวกนี้ได้นะครับก็เขาบอกว่าทาง Injective เนี่ยออกแบบมาได้ดีแล้วก็แบบ capital efficiency สูงมากในขณะที่แบบ volume trade เนี่ยสูงมากแต่ว่าแบบslippage เนี่ยก็ต่ำสุดๆเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าเขาเรียกว่ามันมีคนเนี่ยสามารถเทรดเป็นล้านแบบดอลลาร์หรือว่าเป็น30 ล้านบาทอะไรเงี้ยโดยที่แบบ slippage ต่ำมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้คือค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยนะครับในส่วนของ Injective เนาะ all right so that's a lot of talk about use cases. So before we move on to the next question, do you have some like want to highlight some more features on the Injective apart from those that we mentioned? Because like there's literally a lot of like use cases that we just mentioned before. Yeah, I think most recently the most exciting use case is definitely the injective Ethereum roll layer, and we encourage all the developers to check it out. It's live and tested right now to deploy their Ethereum application and check it out. I see. Just curious of beginners, what kind of like stack are you building on top of like rollups? Because like when you build a rollup, there's kind of like a lot of stack that you need to consider, kind of like the execution layer, the data availability, and the settlement, so on and so forth. I think you kind of like use Ethereum as a settlement layer, but what data availability DA's layer are you using for the rollups? Yeah, so Injective will serve as a DA layer for this. Oh, okay. So you build the DA. Caldera will be maintaining the execution and sequencing. I see. That's a great news ครับก็ตะกี้ผมถามเขาไปครับว่านอกจากที่เราคุยกันมาเยอะแยะแล้วเนี่ยมันมีอะไรอีกหรือเปล่านะครับก็เขาบอกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ย Injective ก็กำลังมีเป็น roll up layer บน Ethereum นะครับซึ่งก็เจ๋งดีแล้วก็เขา build stack ทุกอย่างเองนะครับก็ในส่วนของ Injective ก็อันนี้ผมว่าก็เป็นหนึ่งในส่วนที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่เขาเนี่ยก็ขยายบน Ethereum ecosystem ด้วยนะครับทำให้แบบน่าจะค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ All right. So let's go on to the next question. So in the injective ecosystem, I heard that there's kind of like the things called injective ecosystem funds, right? So can you could you please like explain about these ecosystem funds and how those injective supports the project inside the ecosystem by using these kind of like funds and grants? What are kind of like the features or kind of like the main thing that you want to highlight or kind of like convince people to build on Injective? Yeah, the Injective Ecosystem Fund is a consortium amongst some of the top VCs within the space that are actively investing, deploying up to 100, I believe 140 or 150 million, and the list is consistently growing along the size. And this allows, for these kind of like consortium members to actively deploy and directly, support these ecosystem projects. I see. So it's kind of like the funds for bootstrapping the Injective ecosystem as well, where anyone can participate if they have a great idea, right? Correct. Cool. Okay, let me translate all this stuff first because we move on to kind of like more specific question ครับก็ตะกี้เนี่ยคือจริงๆมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Injective นะฮะที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเราพูดมาเยอะเลยว่าInjective เนี่ยเจ๋งยังไงเขาทำอะไรเขาแก้ปัญหาอะไรนะครับแล้วเขาทำแล้วเขาเนี่ยมี use case อะไรได้บ้างเนาะซึ่งเราพูด use case กันเป็นล้านแปดเลยตั้งแต่ตัวDEX ตัว future ตัว perps ตัว lending market liquid staking อะไรเยอะแยะไปหมดเลยไปจนถึง NFT นะฮะซึ่งผมว่ามันก็น่าสนใจนะเพราะว่าแบบบล็อกเชนหนึ่งที่เขาออกแบบ layer infrastructure หลายๆอย่างแล้วก็สามารถทำให้รองรับฟีเจอร์ได้เยอะขนาดนี้เนี่ยทีเนี้ยคำถามที่ผมถามก็คือเฮ้ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เขาชื่อว่า Injective Ecosystem Fund นะครับว่ามันคืออะไรอันนี้ก็คือผมถามเผื่อมีใครสนใจนะครับแล้วตัว Injective เนี่ยช่วยเหลือโปรเจกต์ยังไงก็คือเขาบอกว่าในส่วนของ Injective System Fund โทษนะครับ Injective Ecosystem Fund เนี่ยคือเป็นเหมือนกองทุนนะครับเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ VC ที่แบบช่วยเหลือหรือแบบคอย build ecosystem ต่างๆเพื่อรองรับคนที่อยากจะ build บน Injective นะครับก็
จะเห็นว่า Injective เนี่ยสามารถรองรับ use case หลายอย่างแล้วก็มี module layer หลายๆอย่างที่ให้เลือกใช้นะครับซึ่งก็รองรับ execution หลายแบบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น Ethereum หรือ Cosmos หรือ Solana เนี่ยก็สามารถมา deploy Injective ได้ไหนจะมี roll up อีกนะครับทีนี้เนี่ยไอตัว grants ตัว fund ตัวนี้ก็คือเป็นก้อนที่ support เพื่อให้ใครก็ตามที่อยากจะมาสร้าง dApp ตัว Injective เนี่ยสามารถมาขอทุนนะครับเพื่อเรียกว่าอะไรดีเพื่อให้คนเนี่ยมา build บน Injective ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ช่วยแข่งขันกันใน ecosystem เพื่อทำให้ระบบนิเวศของ Injective เนี่ยโตนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับก็จะเห็นว่ามันค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าตัว Injective เนี่ยเขาก็สามารถรองรับ execution ทั้งบน Ethereum นะครับแล้วก็บนตัวSolana แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ยังมี roll up อีกนะครับก็เลยคิดว่าเจ๋งดีนะครับโอเค so let's move on to the next question. Apart from the grants program and the use cases that we just mentioned, so we talk a lot about kind of like how Injective is cool because like they support a lot of financial dApps modules natively, right? And they're also a very capital efficient blockchain with a high performance finality time. One of the reason that like kind of like most projects are building on Cosmos is kind of like they love the concept of like the IBC where the Cosmos or Tendermint consensus blockchain can communicate seamlessly and trustlessly between the Tendermint ecosystem, right? Can you highlight some use cases where Injectives utilize IBC to kind of like create some creative use cases? How is IBC important to you guys? Yeah, Injective is one of the first to utilize IBC for Oracle data passing between the Band chain and also the Injective chain. And then on top of that, with the recent innovation around package forwarding, et cetera, it allows for the migration and the instruction forwarding of assets and users to be able to basically jump between chains extremely seamlessly, as if they've never really left a chain. So with IBC and with all the integrations out there, users can go between chains, perform things that they need, without even realizing that they're doing complicated bridgings and going between multiple chains in the process. I see. So I heard you mention kind of like the Oracle data passing. So Injective is kind of like the Oracle where they feed the price of each asset to multiple Cosmos-based blockchain. Is that correct? More like Injective is a consumer of these price feeds. It gets fed into different Oracle modules within Injective to be used for the perpetual markets on top of Injective. I see. So it's kind of like a lot of moving parts that are kind of like connected together, and Oracle is just kind of like one of the moving parts that enables many things, many possibilities in Injective and other Cosmos-based chains. Cool. ก็ตะกี้นะครับก็คือผมถามไปว่าตัว Injective เนี่ยค่อนข้างมีเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาบิวบน Cosmos ใช่ไหมแปลว่ามันจะต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่างซึ่งตะกี้ผมถามเขาไปเพราะว่าจากที่คุยมาหลายๆเจ้าอะครับการที่โปรโตคอลเนี่ยไปบิวบน Cosmos เนี่ยก็คือเขาค่อนข้างชอบไอเดียของการทำ IBC นะครับการทำinter blockchain communication ทีนี้เนี่ยก็เลยมีคำถามครับว่าในส่วนของ IBC เนี่ยทำไมเขาถึงเขามีใช้ IBC ทำอะไรไหมแล้วแบบในส่วนของInjective เนี่ยเขามอง IBC เป็นยังไงนะครับก็Injective เนี่ยเขาก็ตอบมาค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะก็คือว่าในส่วนของ IBC เนี่ยก็สามารถรองรับในส่วนเขาทาง Injective ใช้งาน IBC เพื่อส่งต่อข้อมูลของ Oracle นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อให้เชนอื่นเนี่ยสามารถอ่านข้อมูลได้แล้วก็อาจจะเป็น Oracle เพื่อใช้ในการทำ perpetual future หมายถึงว่าแบบการcreate future แบบเหมือนใน exchange อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งการทำพวกนี้มันก็ต้องมีแบบหน่วยอ้างอิงราคาปัจจุบันเนาะก็ทาง Injective ค่อนข้างเป็นหนึ่งในแบบองค์ประกอบสำคัญในการทำสิ่งนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจ๋งสำหรับ IBC เนี่ยที่ทางInjective ใช้เนี่ยก็คือมันสามารถทำให้แบบuser เนี่ยในฐานะผู้ใช้งานเนี่ยครับสามารถใช้งานบนหลายๆ Cosmos chain ได้อย่างseamless หมายถึงว่าโดยที่ไม่ต้องแบบกังวลเรื่อง chain เยอะนะครับสามารถ call หรือใช้ธุรกรรมเพื่อกระโดดจาก chain นึงไปอีก chain นึงหรือไปหลายๆ chain ได้อย่างง่ายมากเลยนะครับก็อันนี้ครับคือจุดเด่นของตัว
injective แล้วก็การใช้งาน IBC นะครับ so speaking of the IBC I heard that you kind of like deploy on the roll up on Ethereum as well, right? So uh there's kind of like the trade-off right now between people who's like building on Ethereum and people who's building on Cosmos, because like the great thing about building on Cosmos is that you kind of like being a sovereign blockchain with additional features where you can use IBC to communicate within the Cosmos ecosystem, right? It's kind of like have a high score, kind of like have a great functionality on interoperability between the ecosystem. But another great thing on building on Ethereum is that it utilizes Ethereum consensus layers. So it kind of like inherit Ethereum security layers and kind of like can bootstrap some liquidity on Ethereum quite easily. So there's kind of trade off, because like having the, because like by deploying the roll ups on Ethereum is kind of like having a high security but a lower interoperability features. While on the other hand, when you're using Cosmos, it's kind of like maximizing the interoperability layer. But in terms of like security, it couldn't be as much secure as Ethereum. So my question is that by having Injective deploying as a rollups, what's your view on kind of like trading off between having less interoperability and how far Injective can go without like having utilized the IBC features very effectively on the rollups? Yeah, I would say that like the Ethereum security aspect of things, at the current state of like the developer ecosystem, is a little bit kind of like too early. Mainly because currently the biggest security issues within all the application layers and all the infrastructure layers are typically has to do with like hacks and imperfections within the code base itself. So this also means that before you leverage, before you find the need to leverage the Ethereum security, whether that be kind of like economic efficiency or kind of capital intensity, the bigger question in terms of like security consideration, especially for a user end, is more about how well audited is the contract or the application you're interfacing with, rather than like the economic security assumptions that you're resting upon. So in the current state, it's not really like a big consideration for Injective's case on losing out on relying upon the Ethereum security. Let's see. So it's kind of like so how do I rephrase this? So you kind of like trying to saying that having the security is kind of like not, it's kind of like let me rephrase this again. Okay, so you kind of like trying to say that for Injective, this is kind of like not a big issue, because kind of like building on Ethereum can inherit a lot of security issue and kind of like bootstrap most of the stuff from Ethereum. Is that kind of like the thing that you want? Yeah, I would say like borrowing Ethereum security is a great bootstrapping mechanism that Injective doesn't necessarily require at this point in time. But basically, just because you're borrowing Ethereum security doesn't mean that your application is secure inherently. I think most of the current like issues with kind of like application security or infrastructure security mainly has to do with exploits or imperfections within code base. Okay, cool. I get it now. Thanks. Let me translate this into Thai so that our fellow community members can understand what we're talking about. ครับก็ตะกี้เนี่ยคือผมถามคำถามที่น่าสนใจไปแล้วกันคืออันนี้เป็นคำถามส่วนตัวผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าในมุมของการ deploy บน roll up เนี่ยมันค่อนข้างมี trade off หมายถึงว่าเวลาเรา deploy บน Cosmos เนี่ยคนอาจจะคิดว่า Cosmos เนี่ยมันปลอดภัยน้อยกว่า Ethereum นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันสามารถทำ IBC ยิงไปยิงมาระหว่างบล็อกเชนง่ายมากเลยนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆของการที่คนเนี่ยชอบไป deploy บน Cosmos นะครับก็คือเขาสามารถมีเชนของตัวเองและในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถเรียกว่าใช้งาน IBC เพื่อส่งข้อมูลไประหว่างเชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับทีเนี้ยคำถามต่อมานะครับก็คือแล้วการ deploy บน Ethereum เนี่ยมันต่างจากบน Cosmos ยังไงนะครับการ deploy บน Ethereum เนี่ย
มันทำให้เราเนี่ยมี security ของ Ethereum นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เสียไปคือมันทำให้สิ่งเรียกว่าอะไรส่งข้อมูลระหว่างเชนยากมากอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันเสียความสามารถของ IBC ไปก็เลยถามทางฝั่งของ Injective เนี่ยว่าคิดยังไงกับ trade off ตรงนี้นะครับการที่เราต้องแลกอย่างหนึ่งเพื่อได้อีกอย่างหนึ่งมาซึ่ง Injective เนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการ inherit security เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่หรือว่า security issue ต่างๆที่เกิดมาเนี่ยคือต่อให้เรา inherit security มาหรือว่าเราได้ความปลอดภัยที่ดีมากๆเลยเนี่ยแต่ว่าการที่เรายืมความปลอดภัยของ ETH มาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่การันตีว่ามันจะปลอดภัยเสมอไปการที่เขา deploy บน roll up เนี่ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งในแผนการเพื่อขยาย ecosystem ของเขาเท่านั้นแต่ว่าในมุมมองของการยืม ETH security เนี่ยเป็นเรื่องรองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของการที่เรายืม ETH security มาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันไม่ใช่ว่าแบบการที่เรา deploy เป็น roll up แล้วมันจะปลอดภัย 100% อยู่ดีครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมี concern เรื่องของการใช้งาน smart contract การใช้งานimplementation ในฝั่งของ infrastructure ต่างๆที่ยังต้องกังวลซึ่ง Injective ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเพราะว่าเขาก็มีแบบ ecosystem ที่ beta test มาบน Cosmos หรืออะไรต่างๆแล้วนะฮะก็อันนี้เนี่ยก็คือคำถามที่ผมถามมาเพิ่มแล้วกันนะครับระหว่างในมุมของการ deploy บน ETH rollup ซึ่งเห็นเขาขยายไปกับมันจะมี trade off อะไรกับในฝั่งของตัวการ deploy บน rollup กับ deploy บน Cosmos บ้างนะครับโอเคso let's move on to the next question. So we talk a lot about kind of like the cool stuff that Injective was building, right? We first talk about the DeFi modules and kind of like the execution runtime that supports for both like EVMs and kind of like the Solana used with Cascade and some other cool stuff on like having expand on rollups, right? So the next question is that we talk a lot about what you have finished building. So let's move on to the kind of like what you will build in the futures. Can you tell us what Injective is currently working on and what are the plans or kind of like the roadmap that Injective want to achieve in the future? So recently, the concept of electron chain is revealed, and this also means that there's going to be more roll-up layers for the Injective ecosystem, and the Cascade and also an EVM layer is also just one of the very first kind of roll-up layers on top of Injective. There's a lot more that we're working on that's going to be unveiled to the public. I see. In conclusion, kind of like more roll-up layers on the ecosystem apart from the Cascades and the Injective EVM, right? Yeah. On top of that, there's a lot more initiatives that we're working on, like bringing more real-world assets, bring more institutional, toolkits and also applications, launching Helix Institutional, and also like different types of native like applications developed by Injective Labs, like Mito and stuff like that. Your answer makes me think of one additional question. So I'm kind of like interested in what you say on kind of like real world assets because like it brings me to one keyword that people was kind of like talking for a while now. It's kind of like the real asset tokenization. So what's your opinion on having able to tokenize a real asset? Is this kind of like the thing that you're also working on right now on Injective? Yeah, I would say like just simply tokenizing it is far from enough. It's about creating more application layers and integration that brings utility to these tokenized assets that can really bring in like the traditional Web2 world and Web2 participants. That's very cool to see in the future because like I'm very excited on the tokenized asset as well as like how real world tokenized asset are gonna build as like an infrastructure a layer on Web3 because like currently like more than 90% of like circulating monies apart from the blockchain world are kind of like not tokenized in the blockchain yet, and it would be like amazing to see those assets that aren't on blockchain yet to be tokenized and used on blockchain. Yeah, cool. ครับก็ตะกี้ผมถามไปนะครับเกี่ยวกับโรดแมปเนาะว่าทาง Injective เนี่ยเขามีโรดแมปยังไงบ้างนะครับก็จริงๆเนี่ยคือถ้าให้พูดกว้างๆเลยนะครับก็คือเขาพูดถึงตัวการขยาย ecosystem ของเขานะครับว่าคือผมพูดถึงเรื่อง roll up เนาะก็จะมี2ตัวที่เป็น execution runtime จะมีตัว Injective EVM นะครับแล้วก็ตัว Cascade เนาะที่เป็น Solana VM
ทำให้แบบตัว Injective เนี่ยสามารถรันโค้ดบน Solana Rust หรือว่าบน Ethereum Solidity ได้บน rollup ของ Injective นะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าแผนในอนาคตปัจจุบันเนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะสามารถขยาย rollup บน ecosystem ให้รองรับหลายๆ runtime แล้วก็มี specific runtime ที่ดีกว่านี้ได้นะครับแล้วก็มีอย่างอื่นที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับแผนในอนาคตไม่ว่าจะเป็นพวกการจัดการกับ real asset ต่างๆหรือสินทรัพย์ต่างๆที่มันยังไม่ได้อยู่บน blockchain เนี่ยหาวิธี tokenize ขึ้นมาบน chain หรือว่าเราเอา tokenize พวกนั้นเนี่ยที่เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของแอปพลิเคชันหลายๆอย่างในอนาคตเนี่ยไปใช้งานต่อคือปัจจุบันเนี่ยครับโทเค็นที่เราใช้งานหรืออะไรก็แล้วแต่มูลค่าทั้งหมดที่มันถูกสร้างขึ้น on chain เนี่ยมันถูกโยงแค่ใน ecosystem ของ blockchain ไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างๆโทเค็นต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานกันบน blockchain เท่านั้นนะครับที่ไอความหมายของการทำ real world asset tokenization เนี่ยคือการเอาสินทรัพย์ที่อยู่นอก blockchain เนี่ยขึ้นมาให้มันเป็นมูลค่าบน blockchain ได้ตัวอย่างเช่นบ้านที่ดินหรือว่าพวก bonds หรือพวกสินทรัพย์อะไรต่างๆที่มันไม่อยู่บน blockchain พวก stock เนี่ยคือเราสามารถเอามันขึ้นมาบนบล็อกเชนเพื่อเอาไปใช้งานต่อได้นะครับลองคิดง่ายๆว่ามันอาจจะมีตลาด AMM หรือตลาด liquidity ตลาดต่างๆเนี่ยที่ให้ผู้คนเนี่ยสามารถเทรดกันแบบไม่มี boundary ไม่มีการข้อจำกัดต่างๆเอาให้มันเป็นมีสภาพคล่องบนบล็อกเชนได้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างสนใจแล้วกันแล้วรอดูว่าInjective เขาจะไปยังไงต่อนะครับจะมีเรื่อง toolkit ต่างๆที่ทำให้สามารถใช้งานสิ่งนี้ได้มากขึ้นสร้างแอปพลิเคชันต่างๆบน base layer คือผมชอบ Injective อย่างหนึ่งจากที่คุยมาเนี่ยคือเขาเนี่ยค่อนข้างมีวิชั่นที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวเรียกว่าอะไรอะตัว foundation ต่างๆนะครับOkay, so let's move on to the next question before we shift on to the question from the communities because like there's a lot of question in the chat right now. But before we move on, let's move on to the last question, which is kind of like interesting as well. So it seems that in token unlocks, we can see that Injective have like a majority of the tokens already unlocked already. So what's kind of like the futures towards the Injective tokens? So because like when everything is unlocked, it's kind of like a full decentralization now. What's your opinion towards this like fully unlocked token? How will Injective works on governance and token and so on and so forth in the near future? Yeah, we're just glad to see more and more stakeholders joining the ecosystem and participating in the future. I think this is just very much a beginning of full-fledged mature ecosystem. Cool. Can you talk more a bit on like the governance process on Injective and how Injective can be used on governance and how All aspects of the chain are decided by governance, whether that be chain upgrades, whether that be on-chain parameters. Okay, cool. โอเคตะกี้ผมถามไปนะครับเรื่องตัว Injective Token เนาะคือถ้าใครรู้จัก Token Unlock เนี่ยก็คือเป็นเหมือนแพลตฟอร์มในการแบบพูดถึงเกี่ยวกับสถานะการปลดล็อกต่างๆของโทเค็นนะเราจะเห็นว่าInjective เนี่ยถูกปลดล็อกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายถึงว่ามันจะมีส่วนหลายๆส่วนเนาะที่ถูกปลดล็อกเหรียญออกมาซึ่งการที่เหรียญมันถูกปลดล็อกหมดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าcirculation หรือว่าโทเค็นที่มันอยู่ในบล็อกเชนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่มีถูกเสกเพิ่มออกมาแล้ว supply มันถูกคงที่แล้วแล้วมันก็ถูกเบิร์นไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยเขาทาง ERIC เนี่ยมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับสิ่งนี้นะครับก็เขาก็บอกว่าก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับคือการที่แบบโทเค็นมันยังยิ่งปล่อยเยอะเนี่ยแล้วselling pressure มันไม่เยอะเนี่ยก็คือเขาบอกว่ามันเรียกว่ามันเขายินดีที่มันมี stakeholder หรือผู้ที่อยากจะเข้ามาร่วมใน Injective เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในระบบนิเวศนี้นะครับแล้วก็ทาง Injective เนี่ยก็ถูกใช้เพื่อ governance หมายถึงว่าคือใน Web3 เนี่ยเขาจะมีโทเค็นเพื่อใช้ในส่วนของตัวgovernance หมายถึงดูแลระบบเนาะซึ่ง Injective เนี่ยก็ใช้ในการปรับแต่งพวกพารามิเตอร์ต่างๆ on chain นะครับพวกฟังก์ชันต่างๆที่มันอาจจะต้องมีตัวแปรในการจัดการเนี่ยซึ่ง Injective เนี่ยก็ใช้ตัวINJ token ในการ governance เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ Injective นะครับ Okay so before we move on to the question from communities do you have anything you want to add apart from previous conversation that we talked? No, let's do it. All right coolก็let's move on to the question from community. I'll go one by one, but I'll choose some interesting question. So there's a question from Leah Juria. I'm not sure if I pronounced this correctly, but it's kind of like when we talk about the finance based blockchains, there's a lot of competitors in the market right now.
like for example the YTX or kind of like the dApps on multiple ecosystem. So what's your benefit, like advantage compared to those competitors, and how Injective stand off compared to other competitors in the market? Yeah, I think for DYDX's case, Injective is doing far more than just being like a app chain for derivatives trading. Injective is this base layer and blockchain built for financial applications in general. So what Injective is trying to address and what Injective supports or enables developer is far greater than what DYDX as a chain is capable of. Great ก็ตะกี้นะครับมีคำถามมาว่าไอฝั่งของ Injective เนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันมีผู้เข้าแข่งขันเยอะเนาะเวลาเราเทียบกันซึ่งกับตัวใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็น DYDX นะฮะก็มีคำถามมาว่าในมุมของ Injective เนี่ยคือถ้าเทียบกับ DYDX เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงก็ทาง Injective ก็บอกชัดเจนนะครับว่าพอเทียบ Injective กับ DYDX แล้วเนี่ย DYDX เนี่ยจะเป็นแค่เหมือนแอปเชนในการเทรดแต่ว่า Injective เนี่ยเป็นมากกว่านั้นคือเป็นทั้ง base layer เป็นเหมือนเป็นคือ DYDX เนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อสร้างบน Injective แต่ว่าInjective เนี่ยสามารถทำให้เกิดหลายสิ่งที่ได้มากกว่า DYDX เหมือนกันนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ามันอยู่คนละโซนกันแล้วกันนะครับโอเคก็คำถามต่อมาก็เห็น Injective ชูเรื่อง interoperable เข้าใจว่าทำงานร่วมกับหลายเชนได้แล้วข้อดีของการทำงานร่วมกับหลายเชนคืออะไรก็จริงๆตรงนี้มีคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเรื่องของตัว interoperable ก็คือ Injective ใช้ IBC เนาะแล้วก็เขาบอกว่าเขาใช้ interoperable ในการส่ง price feed ต่างๆนะครับก็แต่ทีนี้เนี่ยมันนำไปสู่คำถามอื่นได้ที่น่าสนใจแล้วกันก็เดี๋ยวผมถามเขาให้นะครับก็there's one question from Thai community saying that one of the key factors of kind of like the key features of Injective is the interoperable with multiple chains, especially on Cosmos, right? So recently we talked about how Injective utilize IBC for the Oracle price feed and allow users to interact and send asset on multiple chains with IBC, right? So is there any kind of like the aspect where Injective utilize IBC and kind of like somehow generate fees from using those interoperable features? Like for example, you mentioned about like kind of the Oracle price feed. Does it somehow like generate some revenue from using the Oracle price feed cross chain and so on and so forth? Yeah, of course. There's a native fee mechanism depending on the Oracle solution that are being used. Like for example, like for band, there's a kind of a fixed allocation fees for requesting a price feed, and for PIF's case, there are upcoming utility as well. Okay, cool. ก็จริงๆก็คือเขาบอกว่าการทำ interoperable เนี่ยก็คือจริงๆที่ผมบอกก็จะมี price feed เนาะก็คือก็มีเก็บค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ได้ครับก็อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาใช้กันนะครับคำถามต่อไปนะครับจริงๆมันมีหลายอย่างที่เราค่อนข้าง cover กันไปเยอะแล้วเนาะผมขอข้ามที่ support Okay, so some not so relevant about the Injective, but kind of like interesting in terms of like business operation as a whole. So there's one question from Thai community asking. So we're currently navigating the bears market right now, and like kind of like most protocol kind of like struggling on trying to get the cash flow or kind of like the managing the runway as well as the ecosystem during the bear market. How does Injective navigate through the bear market? What are kind of like your tips and tricks for Injective to navigate through the bear markets? I think it's about like being consistent about like planning, regardless of bull or bear. When there's opportunity arrives, always capture it. And for Injective's case, Injective Labs' case, we've always been highly consistent in terms of what we plan to do and what we plan to execute, and we always plan for at least 4 to 5 years, where regardless of bull or bear, we're still going to be doing the same thing. So that's also why none of the ecosystem projects on top of Injective has also really had like significant downsizing or anything like that.
สิโอเคครับก็คือคำถามจากไทยคอมมูนิตี้เนาะก็คือเราจัดการสถานการณ์ตลาดหมียังไงก็อันนี้ผมถามในมุมมองของการทำธุรกิจแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆทำธุรกิจในตลาดหมีเนี่ยโดยเฉพาะในบล็อกเชนเนี่ยค่อนข้างยากแล้วกันเราก็เลยถามเขาว่าทาง Injective เนี่ยมีแนวทางยังไงนะครับก็คือเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจในช่วงตลาดหมีเนี่ยก็คือเราต้องมี consistency นะครับหรือหมายถึงความสม่ำเสมอในการทำงานนะครับจัดการสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดกระทิงหรือตลาดหมีเนี่ยเราควรจะต้องมีความสม่ำเสมอในแง่ของการทำงานต่างๆหรือวิชั่นต่างๆนะครับแล้วก็เราต้องอัดแอปให้ถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิงเนี่ยคือพอตลาดหมีมาก็ต้องหาวิธีกอบโกยเพื่อทำให้รันเวย์ของบริษัทเนี่ยขยายไปได้แล้วก็สามารถ operate ได้ในช่วงตลาดหมีนะครับก็ถ้าเกิดบริหาร cash flow ตรงนี้ดีก็จะค่อนข้างดีนะครับมันมีคำถามจากคนเดียวกันว่าสามารถทำบน EVM อื่นได้ไหมจริงๆก็ถามว่าขยายไปให้คนอื่นไหมก็ไม่เชิงซะทีเดียวครับมันจะเป็นลักษณะว่าคนอื่นที่อยู่บนพวก EVM chain สามารถทำบน Injective ได้มากกว่านะครับเอ่อโอเคก็โอเคจริงๆคำถามนี้ก็คือตะกี้ผมตอบไปว่าไม่ว่าจะเป็นแบบเชนอื่นๆอย่างเงี้ยก็คือขยายมาบน Injective ได้ไหมจริงๆเขาไม่เชิงขยายมาแต่ว่าเขาสามารถเอามาเปิดบน Injective ได้แต่ว่ามันนำไปสู่คำถามหนึ่งที่ผมอยากถามแล้วกันก็โอเค so one question from the viewers as well as this is kind of like similar question so um what are the chains that currently like Injective supports right now? Because like when we talk about IBC, we already like talk about how Injective can communicate between the Cosmos based chain as well as the Ethereum that you have the Injective Ethereum bridge, right? Uh, um, do you like support other chains like Binance Smart Chain or kind of like Polygon or Avalanche or like some other chains or Celo in the do you currently support right now, or are you gonna have some plans to support in the near future? Yeah, a lot of them are supported by various bridge integrations that we have like Wormhole, etc. I see ก็จริงๆหลายเจ้านะครับก็คือจริงๆอินทิเกรตมาแล้วนะฮะก็อย่างแบบเขาบอกว่าเขาก็จะอินทิเกรตวอร์มโฮมาอะไรเงี้ยฮะก็หรือ Axilla อะไรเงี้ยคือเขาบางเชนเนี่ยเขาสามารถติดต่อได้ผ่านทาง third party เนาะก็ so one interesting question on kind of like the UX so the vast majority of people who go online on mobile device, do you believe that EVM protocol will be fast and easy accessible as Celo on mobile device? So I think this question is kind of like interesting because like when we talk about the UX perspective, that one of like the major obstacles on the Web3 adoption is kind of like Web3 UX sucks. um, when we talk about trading, only like I think like majority of the traders and like most people kind of like more familiar with mobile device use cases. So, but the bad thing about Web3 is that it's not kind of like the UX of Web3 on mobile is kind of like devastating for decades right now. So, what's your opinion towards like building on the more mobile device accessible and kind of like is there any plans to shift toward mobile friendly UX and so on? Yeah, we've been working on a lot on account abstraction to boost the user experience of mobile, and as a matter of fact, Frontrunner has also done a great job in terms of abstracting away Web, Web3 experience into Web2 far earlier than Friendtext and etc. So it's been like a consistent priority for us. Yeah ครับก็ตะกี้ก็คือเป็นคำถามนะครับว่ามันจะมีแบบการพัฒนามาสู่โมบายไหมเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเว็บฟรีที่มันไม่เกิดทุกวันเนี่ยเพราะ UX มันแย่มาก คือเล่นบนมือถือยังยากเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบเล่นบนคอมก็ยากอะไรเงี้ยแล้วแบบคือถ้ามันอยากจะเกิดได้มันก็ต้องขยายไปหามือถือแต่ว่าแบบปัจจุบันเนี่ยถามว่ามันรองรับไหมมันรองรับนะแต่ว่ามันรองรับแย่แล้วกันหมายถึงว่ามันใช้งานแล้วมันแบบมันไม่ค่อยถนัดอะคือต้อง approve ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยคำถามคือแบบทาง Injective มีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับแล้วเขามีแผนจะปรับปรุงในส่วนของตรงนี้ในอนาคตไหมก็เขาก็บอกว่าตอนนี้เขามีทดลองเกี่ยวกับพวก call abstraction ต่างๆนะครับเพื่อทำให้แบบ experience ในส่วนของโมบายตรงเนี้ยมันดีขึ้นนะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า account abstraction ก็เป็นสิ่งที่กำลังมาในอนาคตเนาะก็สั้นๆคือมันทำให้เราสามารถ bundle transaction หลายๆอย่างเนี่ยไม่ต้องมานั่ง sign approve อะไรหลายๆรอบแล้วคืออาจจะแค่รอบเดียวแล้วก็สามารถทำให้แบบการใช้งานเนี่ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นนะครับso last question here let me read it in Thai first ทางวิบูชนว่า Injective จริงๆผมมองว่าถ้าขยายมาสู่ Injective ก็อาจจะไม่ใช่คู่แข่งเนาะตราบใดที่เขา build on top นะฮะก็เลยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรอันนี้ข้ามไปแล้วกัน Okay, so I think that's all for the AMAs. So
before we go, we're gonna have the the AMA Google form from ContributionDAO and with Injective. So the link will be posted in the chat here. Okay, cool. The links is posted. And the secret password นะครับsecret password ในการเข้าฟอร์มนะครับผมจะพูดแค่รอบเดียวแล้วกันเนาะก็ถ้าใครฟังทันก็เอาไปพูดต่อนะครับ so I will say the secret password for the form for once so the password is CDAO Injective CDAO CDAO and Injective CDAO is capitalized Injective are all lower cases so CDAO Injective CDAO capitalized and Injective lower cases รหัสนะครับก็คือ CDAO Injective นะครับ CDAO เป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ CDAO เป็นตัวใหญ่แล้วก็ Injective เป็นตัวเล็กนะครับก็ร่วมกันกรอกฟอร์มได้นะครับก็กิจกรรมก็สำหรับคนกรอกฟอร์มนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศกันทางเพจอีกทีก็ so for the form we will announce the winners later on the page so make sure to follow the ContributionDAO Facebook and Twitter as well okay so นะครับก็ในส่วนของ AMA วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ okay thanks a lot Eric for such a wonderful AMA with us today before we go do you want to like leave some information to the viewers on how Injective is what Injective is building and kind of like how they can keep in touch with you guys on Injective Yeah, keep in touch with us on Injective.com is the best place to get started, or follow the Injective Twitter, which is Injective_. Twitter is Injective_, right? Yep. Okay, cool. Okay, so thanks a lot, Eric, for joining us today, and have a great day. So, yeah, thanks so much. Really appreciate it. ครับก็อีกรอบนะครับ secret password CDAO Injective นะครับ CDAO ตัวใหญ่ Injective ตัวเล็ก capitalized CDAO and a lowercase Injective for the password okay so thanks everyone for joining this AMAs and have a great day bye Thank you